Eda, su ister misin? Hiçbir şey istemiyorum. Sadece bebeğimi istiyorum. Onun bana ihtiyacı var anne. O çok zayıf. Onun yanında olmalıyım. Haklısın yavrum. Seni çok iyi anlıyorum. Anlayamazsın. Sen beni yalnız bıraktın. Acı çekmemi umursamadın. Şimdi de sizin yüzünüzden bebeğim acı çekiyor. Her şeyin sonunda olan bu işte. Beni affet Eda. Ben bunların hiçbiri olsun istemedim. Ne istedin peki? Söylesene, ne istedin? Sen yokken Hayat Hanım her zaman yanımdaydı. Bütün derdimi dinledi. Sevincime de üzüntüme de ortak oldu. Beni yargılamadı. Benimle birlikte düşündü, çözümler bulmaya çalıştı. Ama sen... Sanki böyle bir şey hiç yaşanmamış. Böyle bir kızın yokmuş gibi davrandın. Anne olunca anlarsın derdin ya. Anlamıyorum anne. Benim de sevmeye, mutlu olmaya hakkım yok muydu? Kızının mutluluğunu isteyen bir anne nasıl bu kadar acımasız olabilir? Namus korkusuna beni sahipsiz bıraktın. Evladına nasıl kıydın anne? Ben kızımdan ayrı olduğum her an ölürken... Sen benim acıdan kıvrandığımı görerek nasıl yaşadın? Öbür kızının mutluluğu teselli etti mi seni? Söylesene, rahat mı için? Eda, ben... Anne... Yanındayım canım. Duyar duymaz koşup geldim. Bebeğine hiçbir şey olmayacak, üzülme. Bak, Harun onu mutlaka bulacak. Yalnız kalmak istiyorum. Eda. Yalnız bırakın beni. Gidin. Hiç kimseyi istemiyorum. Gidin dedim. Tamam kızım. Tamam. Tamam. Çıkıyoruz. Hali hiç iyi değil. Perişan olmuş yavrum. Bir başına doğurmuş bebeğini. Harun bulmuş da buraya getirmiş. Ne de olsa yeğeni tabii. Şimdi de kendini parçalıyor Yağmur'u bulmak için.